Una de nuestras barras de sushi favoritas está de vuelta y recargada. Nos referimos a Tokoya, un lugar que nos cautivó por su técnica y la frescura de sus productos. Y ahora tiene cocina caliente, con platillos muy interesantes como el taco taco y la jaiba suave con guacamole. Pero nuestro favorito fue el tuétano con guayú e ikura, que se acompaña con arroz y alga nori para armarse unos tacos orientales. El resultado es una verdadera delicia, y acompañado de sake, mejor. Para cerrar, pidan el Bounty, relleno de helado de coco. Tokoya se encuentra oculto en el sótano del Hotel Presidente Intercontinental.